Haino hai mangpili kasai phekya chala kaijajak bai bari kaijajak tai bwsabutui gwnang lachia behiyarongni tomung norok kicha nainai di sraike o chala behiya bai bari behiyani tomung no gai norok o mangpili no tabuk sraike nainai di erpore ang taisa norong bwskango haino hai o lachia behiyarongni tomung kok no saikhanar nai Şilir dey. Bakınay bakını şilir dey. Kimin ya? Bu paran sana Karana bu karara buraya karara karnay. kaşida. Bir Kaşida seni bak bak. Ay koydan kabala. Nana bere dinay. Dari neto dari. Nari. Burai kan ari ko bu samang ni. Abuk se dut sikaya ka bu sinalo abuk ko samle ya dah no thapla jongma. Salah saya tak salah. Ini sih. Angom hai ke khatang ka ma da ka under ong sa ko na khana da sera. Lala si sati sabu mang thung na ni. Ha? Ang ni na mo khanga. Ay jare. Mam phundam bus mar kilo sa. Ni na mo so ha ni bodala. Tehra na ni. Tas thale. Bos na sim di ko. Nah, em đại lý của Ni ko ain thani masa. Yang kana masa. Kudu punya ni. Kalau dia kudu punya ni. Aku tak baca macam mana. norok oro nukman khana chala kaijajak bai bari kaijajak tai bwsabutui gwnang chalani bo tai burini bo bwsai bwsa gwnang hingke borok jani bihik bwsano hamjakliya tai jani bwsai bwsano hamjakliya bador masni seima bai sejila ngei borok knei ek halok ngei kharei ma phaikya khalaikya hamjaklai jani bihik bwsano bwsaino hamjakliya gja jani bihik buri hingke jani bwsaino chajakliya aboni bagui kharka ara suda buri rok morok hai sindal buri tai dunia jagao nugyaku amsukda norok motok jagi bari jagbai khe norok nongni bwsakai kam khai ja chari tong tamo khai chari tong ba chagri khaini ni chagri khai chare na thang tong na nugya yang bihik bwsakai asuk sara jibon obo hai choli tongo hingke saimanya onno bisas obo hai buri rok khogo hui khei bwsai bwsano khogoi abo hai ke kubuni chalabai tongoi tongo norok lasiman kari khagajada abo odormo pap sajal khokjama jinis manjangnai norok saimanya diba norok amsukda borok muni suni kalo kari gaja norok mai khojai yasibai pasta mai chai tongoi asuk sia asukta nongni je social media ro kwbangma jagano nuk tongle tini khalayo bilayo tai kaisa bihik bai tai kaisa ni bwsai khalayo abo hai mangse ingtongo salphai hangke lasiman ba kiche kari khega jadiba norok butui jat buri ingkhe butui sindal buri ingkha norok ba amsuksa sindal hangkai jini para ganao norok no dag hawariya gairi riwana jin para ganao kwbangma randa bura tongo phaidi norok amsuk sindal hangkai borok munichu khokjama jinis saljam manjanai abo joto borok no saimano abo bogoban sak soya tabuk manjak hangke haino hai norok ikko viral lengkha tabukai norok thüimangkha haisi ang chalana bo sanamo sungo nini bihik bwsano nang agi hamjagui nahakna tabukai hamjakliya mani kachamung hangke hamjakliya ta kwtal naitu khata asuda chala behiya lupcha bador masni seijila norok hai bador masni seijila no ang tai nugyaku nung hai chalano asuda nongno manai tansuri khai thik norok asuk che obo hai ing tomaikha bihik bwsa tongtutui abo hai tai kubuni buri no hamjagui hekbe hekngui no obo hai ke khalai mano asuk che huija kokromang tokna salbat koriya kwbangma din khogoi hui ke choli khana bihik no bo tini uyang thangui tini dogan thangna yang ha buri bai malai tongiyo tai kubuni buri bai bihik no khai khogjak bwsa no khai khogjak bihik bwsa tam khai chai tong abo khai borok sia o chala behiya bai buri behiya lupcharok hingke tai buri no bang sanam sungo tini bwsaino maimui chari tongna yang bising kai tai kubuni chalabai choli tongo tai bwsano bo thamugui tongna bufuru bwsai nokhor thang bufuru tamung thang buri sindalongni baba abo hainble buri sindarong baba abo hainble tini bufuru sebmano ani bwsai thanga hangke ang tai kubuni chalabai call khaliei nini jatra ja message khaiei malainani abosi borongni bokhrogot talent ong tongo abosi wansukmung borongni
borokni botiki chanani salphaike tam khlainani songsarni lama borok kuno sia haisi mo buri rok mo chela rok borokni tai kaisa buri bai hamjagui abo haike chosmai tongui sara jibon lainani se borokni abo haise technique bong soribo tai kuno kri mo sindal juta chala juta bai bri sindal ni tomung rok je jagao borok munusu deli se nugui tongo wan sukjak tongo borok deli se viral ling tongo nugui man ble bai ase khano siang manoro bai khano ase siang nu satai kalai o jagao norok ni bagaino duniao deborma rok khai tei st rok tei borok munusu rok mansorman tei manli agja am suksa angko o sui haike phulang norok bazar masin sui haike norok phunuguino obo hai sam khlai mangkha norok hai borok norok tei kho hui khai norok tei borok munusu nu kulo hnei norok tei tongnani nanglia norok jotono abo haike phulang khai mangkha suijla bai sima bador masni haike norok ni lasimung sikri khable khogmani bukri khable norok ba sarai ke abo haike je borok munusu no je jagao norok jotono nukman khana am suksa lachia behia buri rok gabak laijak sinaina ba borok ni tomong butui yaka kagnasi soileya borok eko febikoi be borok no thetoni gata ko khai sapung hopong dukhai be khawi khasing buphango khawi toniwi obo hai borok no khasing buhang khawi romui sapung hopong toni makhai thik abhurka bomo hai borok ni muitu nangai motong ma hai butikhei saiman khum borok aphurusi saiman kamu khasing buphango salsa holsa khaitoni khaino nomona saiman kamu borok amte samo borok loisari haisi salbat korea delhi se manjak layo tamung layo omong layo asuksa khogui jinis ta chaitongma jinis norok salsal manjanai norok sia diba abo hai jinis no jibono khogui hui toni maiya abo srai ke saimano tabu manjak khangkai viral lengkhai theiman khable norok ba tai dunia tongi kuno lap sikri khable sara dunia ni busan norok no mukhang nukha saiman ka ombung kha abo hai ingnai hnei abo norok tongi tam khanyani norok ba ogona os thangsible norok kuno tongi lap krikha nge ang chala suta bai bri behiani o je sui halok rong ni tomung no ang kicha norok ni buskango sanani musungmani bagui khugma kengkha o borok behia tomung rong ni bagui asuda lupcharong ni bagui chala bohek buri bohek aboni bagui no haing mano borok chala bohek buri bohek tabukhai chala bihing no hamjakliya katal naitukha takhai katal naitukha buni kaham tebo tongo dia barti hairok norok lup soimangla abrong nugui tebo kaham duniao thangmung grei buji khada duniao thangmung grei bari kaham thangmung grei chala kaham thangmung grei abo hai je borok ni tomung no borok doijo takri hingga norok no suino hinmano norok no posuno hinmano saiman kada hangka anga sukok salia buribo abo haino halok sindal ngaya bukhnai phuye silei bel matha khai toni mangkhai thik omorok no sara dunia juta kanai korogri mangkhai thik opti buri rok no bo gang bisi kok sana thanglia hambai jotono no an channel ni bukhaktei soya sakring tongdi jotono no hambai hai busapti gana kana lasi urang layasi kebala jangan busa tongo tam bun changsan no sokhe busake buman no bere kebala thang ko songlai ko nang pi tomo ro chan busake amda masa khena pajon no sajana thang ngong tang ko di among ba mol si pai ne hanam le ale mol lok pai ne ma sok la tui khalai mani boro bu thalai mani jas mai tong ma jak lai mani busa tong tu ya khai thang mani te bupa te bahai te teman muk snai mo social media phaiwi lengka salia na social media phaiwi de salia engke social media phaiwi ne bang de hai bang pikha tama bu pals mania ble social media ya mo boron bokro go si mamla chaya engke social media ka hansi borok dimago samo dimago mamla engke dimago samo hai janda dimang no control khai tamai maya khana di brai chila rok omte ka pikhalai nei rok no ang lengka nu sa musugu ni rok no khana di bokhrok wai khunju kai khana di ama video no share khai di jotin oron soglang thang please
request khayu share khai di video no ni busa butui nung nai di nung si tui khalai thang lai kha alka bai thang lai kha alka bai tong lai kha ingke ni busa butui le bo suba bai tong nai busa tong tu tui butui tong tu tui busai tong tu tui le tamani bang te alka bai le ma thang lai bui tong tu tui busai tong tu tui tamani bang oino selai bai ma hanjak lai oino buri bai tamani bang ma thang lai bono kaisa ang bilai ni simso do nung si thangkha ingke ni busa ingke suba bai tong nai bo subano ama hiring nai subano baba hiring nai subano ring nai bono kaisa salai di bole suba bai tong nai nung si bono asai rawui toroi phaila ha busa te khe 3-4 bosor ke yakai thangnai ke bo subano bo ama ring nai subano baba ring nai bole suba bai tong nai bono ma wa sok nai nung si bono thang paila ha ke ya nai ya ke thang pai kono ko to rok sa si buma thei paila ha ke eri saui thangni lengka kosto 10 to butui bo 10 khan butui teiwei khung phaila ha bo asaila ha to busa asaila ha ke butomang nai buma apros thei pai nai ke 10 khan bisin bo mang nei rok sticky u tamana ma ti kemal et charo na sikre hinche ge bora muni sobu hai ne bufa buma thang paila ha ke alak bai thang pai ha ke bo toru ne lengka ne barai thangu kosto tongu aje wini bo kusu kai thang kosto tong tamana boni thani bo somomote mai masa yang nai mai sungjar ni kai mai masa yang nai kansli ka hama suya khanai maya khai mani kom nai bote ni bang ne nijini busabuti ni bo wa sok di hat tai ti khlai mai pa ya tong khok chala mai pa ya mira ani kong na saya hingke comment khai di jaja hingke share khai di asung video miro nai tong